Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaharat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa dhurriyyatihi wa ahli kiram wa ala ruhi abaina ummatina wa ajdadina wa masyayikhina wa talamidina wa jami' ahli kuburna muslimina wal muslimat wal mu'minina wal al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu wa la mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada petang ini kita boleh menyambung istilahnya kuliah berkenaan dengan ilmu tauhid, yang mana kuliah ataupun majlis ilmu ini adalah salah satu taman daripada taman syurga insyaAllah. Dan insyaAllah petang ini kita akan menyambung itu kuliah berkenaan dengan ilmu tauhid dalam kitab Aqidatul Najin karya Imam Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani. InsyaAllah kita akan menyambung pada muka surat yang kedua. Waqala al-musannif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bilumni amin. Dan musannif berkata, semoga Allah merahmatinya dan merahmati pada kita semua, amin. Wa usalli wa usallim ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam safil mudnibin. Dan aku mengucap selawat dan aku mengucap salam atas yang terlebih mulia daripada Rasul, yaitu penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mensyafaat ia bagi segala orang yang berdosa pada hari kiamat. Maknanya selepas kita istilahnya alhamdulillah, kemudian asyhadu an la ilaha illallah, kita menyambung dengan wa usalli, dengan mengucapkan selawat, kemudian wa usallim, yaitu mengucapkan salam. Daripada sini kita akan mengenal apa itu selawat, apa itu salam. Karena landasan kita mengucapkan selawat dan salam ini biasanya kita dengar setiap hari Jumat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Maknanya sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, kemudian yaitu 'alan nabi, kepada nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, shollu, berselawatlah kamu sekalian, wasallimu taslima, dan berilah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Maknanya kita ada dua pengertian. Yang pertama selawat, yang kedua adalah salam. Kemudian juga ada istilah di sini ada sallu, yaitu perintah untuk berselawat. Perintahnya wajib ke, sunat ke, harus. Perintah biasanya hanya ada dua. Ada kalanya yang wajib, yang kedua adalah sunat. Kalau harus ini biasanya bukan perintah, galakan sahaja. Kemudian kalau larangan biasanya berkenaan antaranya haram ataupun makruh. Maknanya kalau mengenal hukum Islam ini ada 5 lah: wajib, sunat, harus, makruh, yang kelima adalah haram. Ini biasanya.
Dan kita mengetahui ianya adalah wajib, ianya sunnah, ianya harus, ianya makruh, ianya haram daripada mana? Yaitu daripada penjelasan para ulama. Oleh itulah kadang kalau kita nak memahamkan ayat Al-Quran ataupun hadis Nabi Muhammad SAW tanpa ada panduan daripada ulama, ini payah sikit. Kalau kita nak memahamkan ayat Al-Quran tanpa panduan mereka, ini yang boleh salah, silap. Kalau salah silap, salah sikit tak apa, tetapi berkenaan dengan agama, salah-salah bukan salah yang sikit, karena ianya adalah berkenaan dengan syariat Islam. Maknanya kita pun istilahnya ada para ulama. Zaman dahulu mungkin ulama-ulama contoh yaitu Imam Asy-Syafi'i, kemudian Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, kemudian selepasnya ada Imam Ghazali, kemudian ada Imam Zakaria Al-Ansari, kemudian ada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, kemudian Abu Mansur Al-Maturidi, kemudian Imam An-Nawawi, Imam Ar-Rafi'i, dan ulama selepasnya hinggalah hari ini ramai ulama. Contoh mungkin daripada pejabat Mufti Majelis Agama Islam Negeri Johor, kemudian pejabat Kadi, ini adalah antara istilahnya ulama-ulama yang ada hari ini. Mereka lah inilah yang menjadi istilahnya panduan bagi kita untuk memahamkan suatu ajaran Islam ataupun mungkin daripada Al-Quran ataupun daripada As-Sunnah. Kalau kita istilahnya kadang ambil buku, karena kadang kalau kita ambil buku saja, ambil buku kita tahu buku ini dari mana. Kalau buku ini yang menjelaskan ini adalah orang yang berakidah ahli sunnah wal jamaah, tiada hal. Tetapi kalau buku yang mensyarahkan, yang menjelaskan ini dari pahaman, contohnya pahaman Wahabi, karena buku yang disyarahkan oleh orang Wahabi biasanya pasti mengandungi pahaman Wahabi. Contoh. Oleh itulah kalau boleh kita rujuk kepada buku-buku yang betul. Kalau buku tak faham, kita rujuk kepada ustaz ataupun untuk guru ataupun ulama-ulama yang lain. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkataan selawat. Selawat memang setiasa kita membacanya. Bahkan di dalam sholat pun ada istilah selawat. Selawat yang wajib, yaitu ketika tahiyat akhir kita kan diwajibkan bahkan sebagai rukun untuk membaca selawat, yaitu Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ataupun ada orang menyatakan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita nak guna yang mana? Nak guna Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad ataupun Allahumma sholli ala Muhammad. Kedua-duanya boleh, tiada hal. Mana yang lebih afdol? Kalau menurut pandangan Imam An-Nawawi dalam kitabnya yaitu Syarah Sahih Muslim, beliau menyatakan karena di sini ada ittiba. Ittiba kita mengikut kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada yang kedua adalah adab. Dan antara adab dan ittiba, Imam An-Nawawi mendahulukan yang adab, yang beradab. Kalau ittiba Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, karena di dalam hadis baginda mengucapkan siapa yang baginda menyatakan bahwa siapa yang istilahnya berselawat, ucapkanlah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini maksudnya. Kemudian ketika berhubungan dengan adab, yaitu ketika istilahnya ada hadis mengatakan ini bu'astu liutammima makarimal akhlak, maknanya baginda diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ini berkenaan dengan adab. Dan kalau berkenaan adab, memang baginda tak akan mengucapkan Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina Muhammad. Pasti nama sendiri, macam kita sebut, tak akan kita panggil Tuan Haji, pasti nama, tulis nama sendiri. Ataupun istilahnya Puan, takkan panggil nama saya Puan Haji, biasanya nama sahaja. Demikian baginda. Oleh itulah orang yang memanggil dia pasti dengan adab, yaitu ada istilah Sayyidina Muhammad. Oleh itulah kalau bukan Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Jadi menurut Imam An-Nawawi, kalau kita istilahnya dalam tahiyat, kita boleh mengucap Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian tambah yaitu Nabi Ibrahim. Dengan Nabi Ibrahim pun kita gunakan adab. Kama shollaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ada bacaan Sayyidina. Ini kalau kita melihat adab. Oleh itulah Imam An-Nawawi menyatakan adab lebih afdal. Kenapa? Dengan adab. Karena antara orang yang beradab dengan orang istilahnya yang tak beradab, ini kita boleh lihat kelebihannya. Orang yang tidak ada adab, macam itulah. Walaupun orang ini mengikut peraturan, orang yang beradab lagi mengikuti peraturan lebih baik. Ini contohkan. Dan orang yang beradab maknanya lebih dipuji oleh orang ramai berbanding orang yang tidak beradab, walaupun orang ini adalah mengikuti peraturan. Ini contohkan. Maknanya selawat ini, kita kembali berkenaan dengan selawat, yaitu disebutkan di sini mengucap selawat dan mengucap salam. Kemudian disebutkan di dalam Al-Quran, Sallu alaihi wasallimu taslima, berselawatlah, yaitu dengan maksud, karena di dalam penjelasan yang lain maksud selawat kalau daripada Allah ini adalah maknanya bukannya Allah ini istilahnya membaca selawat, tetapi di sini Allah memberi rahmat. Kemudian ketika datang daripada malaikat pun maknanya berbeza, tidak sama selawat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maknanya juga doa. Kemudian ketika dari seorang manusia pun maksud selawat ini adalah berdoa. Kemudian kalau yang membaca selawat ini adalah kita sendiri, kita yang membaca selawat, kemudian kita berdoa, ini kita membaca selawat. Padahal selawat ini ada doa. Contoh, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kemudian di sini maksudnya adalah syarat syifa, yang menunjukkan tentang maknanya syifa ataupun penyembuh kepada baginda. Adakah selawat ini hanya untuk baginda saja ataupun orang yang membaca selawat? Di dalam penjelasan para ulama, maknanya kalau kita membaca selawat sama juga kita berdoa untuk diri sendiri. Kemudian juga nanti dijelaskan di dalam penjelasan sini, maknanya kalau kita membaca selawat, maknanya juga mendoakan kepada diri sendiri, bukan kembali kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, maksudnya, oleh itulah kadang ada salah, kadang kita asyik mendoakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal baginda ini adalah semulia-mulianya adalah umat manusia yang paling mulia, bahkan tidak maksum di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan istilahnya diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya doa ini istilahnya selawat, kalau kita mendoakan kepada baginda hanya dapat istilahnya macam sikit sangat atau ibaratkan. Oleh itulah disebutkan bahwa selawat dan salam ini juga akan kembali kepada orang yang membaca selawat, bukan kepada baginda saja, kepada orang yang berselawat. Kemudian ketika mendoakan kepada baginda ini untuk maknanya untuk mendekatkan kita, bahwa orang yang berselawat ini dikira sebagai umat Nabi Muhammad yang paling dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan maknanya orang yang berselawat ini adalah yang biasa saja, tapi maknanya adalah orang yang terdekat dengan Rasulullah. Dan orang yang terdekat dengan Rasulullah ini adalah kiranya adalah orang yang nanti akan mendapat syafaat beliau ketika hari
kiamat dan ketika hari padang mahsyar. Kemudian kelebihan selawat yang lain ini banyaklah kalau kita nak sebutkan. Antaranya kalau kita membaca selawat, maknanya doa kita yang tergantung antara langit dengan bumi nanti boleh terus dibawa ke Sidratil Muntaha ataupun ke Lauhul Mahfuz, Sidratil Muntaha. Kenapa doa ini terus? Maksudnya ini adalah menunjukkan kelebihan selawat. Kalau kita berdoa dengan alhamdulillah kemudian selawat, dengan perantaraan selawat, ini selawat, maknanya selawat ini akan membawa terus doa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ibaratnya seperti itu. Bukan maknanya kalau orang tidak membaca selawat, doanya tidak sampai. Maksudnya dengan ada selawat, ini macam yang kita biasanya jalan guna biasanya apa? Kalau kita pergi ini guna bas-bas yang bas biasa lah, bas biasa bukan ekspres. Kalau ini ataupun kalau nak pos kan, pos biasa, pos laju, super laju, bukan pos lambat. Maknanya kalau kita guna pos lambat, ada yang pos lambat dengan apa? Ekspres lambat. Ini yang sangat lambat. Macam kura-kura contoh, yang bawa kura-kura hingga mungkin bila sampai surat tersebut. Tapi kalau kita yang bawa ini adalah kapal terbang, mungkin sangat laju maksudnya. Kemudian disebutkan selawat ini fadilahnya karena banyak hadis menyatakan tentang kelebihan selawat. Ada yang menyebutkan bahwa sesiapa yang membaca selawat sekali maka akan mendapat pahala 10 kali. Oleh itulah kalau di dalam matematik, ini kalau nak kira 1 darab 1 biasanya 1 ataupun 1 tambah 1 2. Ini dah jelas. Tetapi di dalam syariat Islam, dalam Islam ini beza. Kalau 1 mungkin didarab 1 ataupun 1 campur 1 boleh menjadi banyak. Kita membaca selawat hanya sekali sahaja, kemudian dicampur sekali sahaja, akhirnya menjadi 20 kali ganda. Kemudian kita selawat sekali, yaitu satu malam ketika malam Lailatul Qadar. Natijahnya hasilnya berapa? 80 tahun, 1000 bulan. Kita membaca sekali, tetapi mendapat menjadi 80 tahun kita membaca selawat. Nah, ini bezanya. Kalau istilahnya dalam metrik sains kan dah jelas, tak akan berubah. 1 campur 1 tetap 2. Tetapi di dalam Islam, maknanya kalau kita membaca sekali, campur sekali memang hasilnya 2, tapi nanti ada tambahan, yaitu kelebihan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini maksudnya. Kadang pahala kita mengamalkan ini macam kalau malaikat, contohlah kita mengamalkan suatu perkara kan oleh malaikat Raqib tulis 1, kemudian mengamalkan 1 lagi tulis 1. Tetapi kalau kita ikhlas, Allah akan menyimpan satu amalan, dan amalan ini memang malaikat Raqib ini tidak akan boleh mengesan. Bahkan iblis laknatullah ini tidak akan dapat mengesan. Ini amalan ikhlas. Dan amalan ikhlas tidak ditulis di dalam buku yang ditulis oleh malaikat Raqib Atid. Ini disebutkan dalam hadis. Maknanya kalau ada orang istilahnya bersedekah ikhlas ataupun sholat dengan khusyuk, maka nilai khusyuk ini ada khas disimpan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan maknanya tak sama. Maknanya seperti pahala kita berpuasa. Puasa memang kewajibannya adalah puasa bulan Ramadan sehari, ditulis sehari oleh malaikat. Tetapi ada kelebihan yang lain yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian juga ikhlas. Kalau kita selawat ikhlas, sholat ikhlas akan disimpan. Dan pahala ikhlas ini nanti akan istilahnya akan dibentangkan oleh Allah ketika hari pembalasan. Maknanya ketika dah amalan semua dibagi, ternyata tak cukup, kemudian Allah datangkan, oh ini ada pahala ikhlas awak
ketika bersolat, ketika berselawat, ketika bersembahyang, ketika berwudu dan yang lain. Ini maksudnya. Dan memang tidak boleh dikacau oleh syaitan laknatullah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maknanya pahala selawat ini adalah pahala yang paling mudah. Oleh itulah kita memang sangat digalakkan untuk membaca selawat. Bahkan contohlah, kalau kita nak pergi haji, pergi umrah, tidak boleh hafal doa yang mungkin dibagi oleh, biasanya kan ada apa nama dia kalau umrah ini, ada mutawif. Mutawif bagi doa ini tebal bukunya. Kadang nak tengok lagi, nak tengok terjemah, payah nak hafal. Lagi ketika istilahnya umrah kan ada apa? Kadang zahmah istilahnya apa? Berdesak-desakan. Kadang ada yang tolak dari belakang, depan pun penuh. Belum lagi nak macam mana nak pegang buku, belum lagi nak baca. Lagi kadang tak nampak. Nak hafal tak hafal. Kadang dah hafal tapi karena penuh sangat akhirnya kita menjadi tak hafal. Dan yang hafal hanya selawat. Oleh itulah kalau tak hafal kita gunakan bacaan selawat. Paling mudah. Dan selawat ini adalah yang paling mudah mendapat pahala di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kisahlah salatun jinah ke, salawat kamilah, ataupun salawat nariyah, ataupun selawat yang biasa, ataupun istilahnya marhaban pun bolehlah, yang marhaban, ataupun solatullah, salamullah pun boleh. Jadi baca selawat tiada hal. Karena selawat ini sudah dikira sebagai doa, bukan istilahnya selawat bukan doa, tapi dikira ada doa. Dan doa istilahnya yang bersamaan dengan mendoakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di sini kalau orang berselawat disebutkan dalam hadis, maksudnya adalah kalau kita dah berdoa maka ada seorang malaikat ataupun seoranglah malaikat ini seorang ke apa? Satu tak tahulah. Satu malaikat. Nah, seorang malaikat ke satu malaikat. Mana ada malaikat yang mendoakan kita, yaitu Allahumma firlahu warhamhu. Semoga Allah mengampunkannya dan istilahnya memberi rahmat kepadanya, mengampunkannya dan memberi rahmat kepadanya. Ini maksudnya. Maknanya kalau kita berselawat ada seorang malaikat yang akan mendoakan dan memberi rahmat kepada kita semua. Kemudian ini adalah berkenaan dengan selawat. Macam mana dengan salam? Salam ini hampir sama dengan selawat. Maknanya ada perkataan salam sejahtera. Maknanya kalau baca selawat, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, maka kita dah membaca selawat dan salam. Ataupun Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Ini lebih afdol. Maka kita dah melaksanakan selawat dan salam. Ini maksudnya. Bukan maknanya kena Allahumma sholli wa sallim sendiri, Allahumma wa sallim, Allahumma sholli sendiri, tak. Kita jadikan satu, selawat dan salam. Dan pahalanya adalah ada menyatakan nanti selawat sendiri, salam sendiri. Ada juga boleh. Maknanya selawat dan salam pun boleh. Ini adalah kelebihan kita membaca selawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bacaan selawat ini adalah seperti tadilah, kita terulang. Bukan maknanya kita tak boleh membaca selawat, istilahnya selawat yang khas, yang ada di dalam hati saja. Karena suruhan daripada Allah ini hanya sallu alaihi wa sallimu taslima, berselawatlah. Macam mana selawatnya? Ada disebutkan dalam Al-Quran? Tak ada disebutkan dalam Al-Quran. Kemudian dalam hadis ada, memang di dalam hadis bukan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tetapi ada juga hadis menyatakan kita untuk berselawat. Maknanya masih umum.
Macam mana bacaan selawatnya? Kalau masih umum, ini kita boleh menggunakan lafaz mana-mana selawat, bukan istilahnya seperti yang hadis. Kalau kita membaca selawat nariyah ataupun Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman, boleh guna lagu pun boleh, ataupun Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman, boleh terpulang. Tetapi kalau kita nak baca yang ada lagu kan lagi senang. Kalau kita membaca lurus, macam tak sedap lah didengar. Macam azan. Azan biasanya kan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Orang tak dengar ini azan apa ni, tapi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau macam orang sedapnya. Demikian baca Al-Quran. Kalau baca biasa Bismillahirrahmanirrahim, apalah ini baca tak sedap betul. Kalau baca yang Bismillahirrahmanirrahim, oh ini sedap. Demikian juga kalau kita membaca selawat dengan lagu, oh senang. Kalau kita membaca atau nak menghafalkan, walaupun istilahnya kadang boleh kedua-duanya, tapi kalau kita nak mudahkan, contoh yaitu salat tadilah, salawat kamilah, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihi al-uqadu. Makna ini lebih mudah, lebih senang. Ini maksudnya. Ini maksud berkenaan dengan selawat. Nak mudah, nak lagu bukan tak boleh. Ini lagu tak boleh. Boleh tiada hal. Kemudian selawat-selawat manapun tiada hal. Jadi kita membaca selawat. Karena biasanya orang yang istilahnya tak bolehlah selawat guna Sayyidina, selawat Fatih tak boleh. Kadang dia pun tak membaca selawat, ini masalah. Orang yang menentang tentang bacaan selawat guna Sayyidina ataupun ada tambahan-tambahan, dia sendiri kadang jarang membaca selawat. Padahal ulama-ulama terdahulu, ulama tasawuf, ulama ahli hadis, ulama ahli tafsir, semua membolehkan membaca selawat. Ada Sayyidina, tak Sayyidina, ini ada hal terpulang. Yang jadi masalah ini adalah yang melarang penggunaan istilah Sayyidina. Padahal kalau dia sendiri, kalau dia tak nak mengucapkan Sayyidina, ini contohlah, ada seorang ustaz, kata ustaz ini, kita kalau nak membaca salawat tak boleh nak menggunakan Sayyidina. Kenapa? Bagi dia sendiri, kalau berselawat tak ada istilah Sayyidina. Oleh itulah kita mengikuti sunnah. Kalau macam tu kita cakap, panggil nama dia, contoh nama dia Ahmad. Ahmad, aku nak tanya. Lepas tu ada orang, kau ini tak beradab lah dengan ustaz panggil nama terus. Aku ikut sunnah lah, sunnah. Kenapa? Kata sunnah kita tak boleh sebutan gelaran. Ustaz itu kan gelaran, kita kena panggil nama terus. Kalau marah, kenapa marah? Kalau nanti berkenaan contoh tidak ada adab, dia dengan ustaz ini tidak ada adab, kita juga boleh berhujah. Dia sendiri dengan Rasulullah tidak ada adab, maka kita layak, istilahnya harusnya layaknya kita adalah beradab dengan Rasulullah SAW. Dia tak beradab dengan Rasulullah, apakah layak kalau kita menyebut dia dengan adab? Ini contohkan, tapi jangan buatlah nanti jadi gaduh. Ini contoh, kalau kita nak bergaduh, istilahnya kalau kita nak berdebat, berhujah secara logik seperti itu, boleh panggil aja ustaz, marah ke tak marah. Kalau ada yang cakap marah, dia dengan Rasulullah tak ada. Kalau kita nak sunnah, aku pun nak sunnah. Kenapa? Kalau dalam sunnah kita tak boleh menyebutkan gelaran di contoh. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya nanti karena penjelasan selawat mungkin di depan pun akan dijelaskan semula. Wabatu adapun kemudian daripada itu, maka lagi akan berkata oleh hamba yang al-faqir,
ilallahi ta'ala Zainul Abidin bin Muhammad Al-Fatani ghafarallahu li wa liwalidayya walil muslimin. Semoga Allah mengampunkan aku dan kepada kedua orang tuaku dan kepada sekalian orang muslim. Ini perkataan daripada Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani. Di sini Syekh Zainal Abidin di dalam bukunya pun menggunakan al-fakir ilallahi ta'ala, orang yang masih fakir. Perkataan fakir, bukan menyatakan aku ini adalah tuan guru, tak ada. Ini al-fakir, al-fakir ilallah, aku ini adalah orang yang masih fakir, orang yang masih perlu, orang yang masih miskin, ilallahi ta'ala. Padahal beliau ini adalah seorang yang al-alim, al-allamah, seorang yang sangat alim dan orang yang sangat pandai, tetapi masih menggunakan al-fakir ilallahi ta'ala. Kemudian telah meminta akan daku oleh setengah saudaraku, aslahallahu li walahum al-hal wasya'. Semoga Allah memberi kebaikan kepadaku dan bagi kaum muslimin di dalam segala urusan dan keadaan. Ini maksud terjemah aslahallahu li walahum al-hal wasya'. Ini belum diterjemah. Kemudian wa ba'du, maksud di sini biasanya wa ba'du. Kalau di dalam kitab ada istilah wa ba'du, maksudnya adalah selepas, dimaksudkan dimaknai selepas mengucap bismillah dan alhamdulillah. Biasanya kalau saya mengaji dekat pondok, wa ba'du, dan adapun selepas mengucap bismillah dan alhamdulillah, di situ ditulis. Di dalam biasanya dulu saya gunakan bahasa Jawa. Wa ba'du, anapun selepas sesuse mengucap lafaz alhamdulillah lan bismillah lan alhamdulillah. Ada yang paham tak? Ini bahasa Jawa. Tapi biasanya bahasa Jawa yang digunakan dalam buku ini bahasa Jawa yang lebih halus. Karena bahasa Jawa yang gunakan kita mengaji ini bahasa halus. Ataupun selepas mengucap bismillah dan alhamdulillah, kemudian berkatalah musannif, yaitu Syekh Zainal Abidin Muhammad Al-Fatani. Maknanya aku diminta oleh kawan-kawanku, yaitu telah membaiki oleh Allah Ta'ala bagiku dan bagi mereka itu urusan dan keadaan sya'an. Ini maksudnya adalah urusan, al-hal ini adalah maksudnya keadaan. Kitab pada menyatakan ilmu usuluddin, padahal aku terjemahkan daripada muqaddimah Syekh Sanusi, serta aku tambahkan atasnya daripada beberapa kalam syarahnya dan hasiahnya, supaya nyata maksud daripada kalam Syekh itu. Dan jikalau tiada aku ahli yang demikian itu sekalipun, tetapi iktimad aku kepada Taufik Karim Al-Wahhab, Al-Karim yang maha pemurah, Al-Wahhab yang maha pemberi, bagi jalan yang shawab. Maksud shawab adalah jalan yang benar, maksudnya benar di sisi syariat Islam. Maksudnya adalah bahwa Syekh Zainal Abidin ada diminta oleh anak murid, tapi walaupun dengan anak murid dia menisbatkan saudaraku, padahal dia seorang tuan guru. Anak muridnya meminta, tuan guru kalau bolehlah ada kitab yang menjadi rujukan kami, tetapi menggunakan istilah saudaraku. Kenapa? Menggunakan adab. Walaupun seorang al-alim, al-alamah, tapi menggunakan adab. Tidak berani menggunakan muridku, tak ada, tapi menggunakan istilah saudaraku. Meminta untuk menjelaskan. Maksudnya di sini ada ilmu usuluddin,
yaitu suatu kitab yang kami ini belum faham maksudnya. Ilmu kalam, yaitu daripada Muqaddimah Syekh Sanusi. Syekh Sanusi ini adalah seorang ulama besar dalam bidang akidah, dalam bidang ilmu tauhid. Nanti akan sebutkan kemudian. Ini kita baca habis dulu. Wa ma taufiqi illa billahil aliyyil azim. Artinya, dan tiada beroleh taufik aku melainkan dengan Allah yang ali ataupun yang maha tinggi, lagi azim, maha agung. Mudah-mudahan dibukakan oleh Allah Ta'ala akan dadaku bagi demikian itu. Kerana bahawa Muqaddimah Syekh Sanusi itu, dan jika adalah ia kecil, jirimnya, jirim ini bentuk, sekalipun sangat besar ilmunya lagi yang mengandung atas sekalian aqaid ataupun akidah-akidah, serta dilebihkan akan beberapa fawaid ataupun faedah-faedah, dan kerana demikian itu ia terlebih elok daripada segala yang ditaklif ataupun yang dikarang pada tauhid, dan lebih sucinya daripada hampa dan takkid. Hampa takkid ini adalah yang takkid ini yang jelas. Takkid istimewa pula orang yang mengarang akan dia, yaitu wali Allah dengan tiada syak, namanya yaitu Muhammad. Ini anak, ini salah, ini terjemah, tak boleh bin terjemah anak. Ini terjemah, kalau yang dalam terjemah kita boleh anak bin Yusuf. Kita sila ini, kalau terjemah ini salah dalam bukunya, harusnya Muhammad bin Yusuf As-Sanusi Al-Husni. Tak boleh diterjemah Muhammad anak Yusuf. Kalau boleh anak, nanti ada orang bin berarti Muhammad anak siapa, tak boleh. Dalam bahasa Arab, kalau bin ini dah bahasa Arab, dah istilah memang bahasa Arab, tetapi sudah istilah Melayu, nama Muhammad bin siapa ataupun binti. Jadi tak boleh istilahnya nanti kalau ada dalam IC namanya Muhammad bin Ahmad, Muhammad anak Ahmad, tetap kekal bin. Ini ada terjemah yang silap. Kalau tukar ini kepada bin Yusuf As-Sanusi. Nama bangsanya yang dinamakan dia Ummul Barohin, artinya ibu segala dalil yang mengandung ia atas segala aqaid. Telah reda Allah akan mu'alifnya dan dijadikan akan syurga itu tempat ketetapannya. Amin. Ya amin. Maksudnya ini adalah istilahnya Syekh Zainal Abidin ini diminta oleh anak muridnya untuk mengarang buku yang mudah untuk difahamkan, yaitu ada istilahnya Al-Karim, Taufik Al-Karim, dengan pertolongan Allah yang Al-Karim, yang maha pemurah, kemudian Al-Wahhab, maha pemberi, bagi jalan yang aswab ataupun shawab ini baik sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena perkenaan baik ini kita melihat baik ini daripada sisi mana. Kalau sisi Islam adalah sesuai dengan syariat Islam, tetapi kalau baik bukan dari sisi syariat Islam, ini yang bahaya. Kemudian nilai kebenaran ini pun kena ada hadnya. Karena kalau nilai kebenaran kita ambil daripada istilahnya, kalau dalam falsafah kan ada epistemologi. Kebenaran di sisi manusia ini yang akan menyebabkan adanya fahaman yang menyimpang dari fahaman yang benar. Oleh itulah pada hari ini lahir ada kalangan-kalangan yang liberal, ada yang istilahnya fahamannya kiri sangat. Kenapa? Karena dia berfahaman secara adalah yaitu mengikuti kebenaran menurut diri sendiri ataupun hawa nafsu. Oleh itulah terkadang orang yang belajar falsafah, kalau mereka ini tidak disekat ataupun dibatasi dengan syariat Islam, ini yang akhirnya kadang menyatakan Tuhan ini menjadi kadang Tuhan seperti ini masalah. Bahkan berkenaan syariat Islam, kadang mereka ini sampai tidak menunaikan solat 5 waktu. Kenapa? Kata bagi mereka, katanya solat ini boleh di dalam hati. Ini masalah. Bahkan kadang istilahnya ramai
istilahnya mereka ini adalah dari bidang pengajian Islam, bukan bidang lain. Orang pengajian Islam kemudian masuk bidang falsafah, dan falsafah yang mereka pelajari adalah falsafah barat, dan falsafah barat pula istilahnya daripada kalangan orientalis. Kemudian dia pula belajar syariat-syariat yang lain pula daripada orang orientalis. Contohnya berkenaan tafsir, kemudian berkenaan dengan syarah hadis pula daripada orang orientalis. Akidah pula daripada orang orientalis. Tak adakah istilahnya orang dari kalangan ahli sunnah wal jamaah, padahal lebih ramai berbanding orang orientalis. Kata mereka ini lebih logik. Oleh itulah ketika demikian, sehingga istilahnya tidak mustahil orang yang belajar kepada orang orientalis, sehingga ketika balik ke negerinya dia pun menjadi seperti orang orientalis, yaitu berfahaman liberal. Ini biasanya kalau ada orang, contohkan ada orang belajar akidah, falsafah, kemudian dia belajar dekat, yaitu ada university dekat Kanada, yaitu McGill. University ini ramai kalangan orientalis yang mengajar tentang akidah dan falsafah berkenaan dengan Islam. Dan memang selepas balik daripada sana, kebanyakan mereka menentang tentang syariat Islam. Kenapa? Karena fahaman mereka, ataupun mereka istilahnya, karena kalangan orientalis, dia memandang Islam ini bukan daripada sisi ubudiyah, sisi ibadah, nilai ibadah. Mereka tidak memandang daripada nilai ibadah, tetapi mereka memandang dari sisi yang lain. Bahkan ada yang memandang dari sisi untuk meruntuhkan umat Islam. Tetapi umat Islam yang belajar tentang ilmu agama ini adalah untuk memuliakan, istilahnya memuliakan Islam, kemudian untuk mensyiarkan agama Islam. Maknanya daripada matlamat pun dah beza. Tetapi yang jadi masalah kadang, istilahnya mereka yang belajar ini tak paham, tak sedar bahwa orang orientalis walaupun dia memang belajar Islam, tapi matlamat yang dia laksanakan adalah bukan untuk istilahnya belajar secara betul ataupun secara nilai ubudiyah, tetapi hanya untuk menghancurkan Islam. Ini yang kalau boleh janganlah kita belajar kepada orang orientalis. Kalau kita nak istilahnya nak mengkaji buku mereka boleh, tapi jangan masuk betul. Kalau kita membaca orang orientalis, kemudian kita ikuti ajaran mereka, ini bahaya. Yaitu contoh istilahnya, antaranya buku yang dikarang, kalau ada istilah Nasr Abu Zaid, memang daripada Mesir. Dulu ada seorang profesor doktor bidang falsafah, yaitu Nasr Abu Zaid. Buku ini walaupun istilahnya banyak mengkaji tentang Islam, tetapi Nasr Abu Zaid ini banyak menghujat Imam Asy-Syafi'i. Dan buku ini telah difatwakan sebagai buku yang dilarang dekat Mesir oleh istilahnya Kementerian Agama Mesir. Kemudian Mufti Mesir pun telah melarang buku tersebut. Tetapi oleh ramai kalangan istilahnya yang menyatakan katanya mahasiswa Islam, istilahnya orang yang semangat untuk belajar, menggunakan buku sebagai panduan utama. Ini kan masalah. Orang ini jelas buku yang kafir, kenapa dia menjadikan panduan utama? Kalau hanya setakat sebagai rujukan untuk tambahan, tak ada hal. Tetapi menjadi pegangan hidup, ini masalah. Kemudian juga ada buku lain, contohkan buku Muhammad Syahrur pun ada, kemudian Arkon, kemudian yang lain. Buku-buku yang tidak sesuai dengan Islam kemudian menjadi pahaman yang mengasas pada diri mereka, sehingga ketika mereka istilahnya beramal pun mengikuti ajaran mereka, sehingga yang diamalkan ini adalah bukan ajaran Islam. Nah, oleh itulah contoh, ketika mereka mentafsirkan Al-Quran, mereka bukan menggunakan tafsiran Al-Quran yang diasaskan oleh para ulama, tetapi mereka menggunakan tafsiran yang mengikuti tafsiran kitab lain, yaitu contoh kitab Injil, yaitu adanya contoh tafsir hermeneutik. Tafsir hermeneutik ini adalah suatu pentafsiran yang digunakan untuk mentafsirkan kitab Injil.
Tetapi ramai istilahnya daripada kalangan orientalis ini menggunakan mentafsirkan Al-Quran dengan tafsiran tersebut. Ini biasanya ramai dekat Indonesia. Dan ketika mentafsirkan dengan tafsiran tersebut, sehingga maknanya berubah. Ini contoh berkenaan dengan tudung ini. Tudung ini adalah untuk menutup aurat. Tetapi ketika menggunakan ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran dan hadis, mereka menyatakan zaman dahulu istilahnya tudung ini adalah, kalau kita tengok sejarah, kata dia, sejarah tudung asalnya dekat Nusantara ini daripada kalangan Arab. Maknanya tudung ini adalah budaya daripada Arab. Maknanya kalau budaya, orang Melayu kalau tak pakai tudung karena ini adalah budaya, tak apa, ini bagi mereka. Oleh itulah kadang mereka tidak pakai tudung karena ini adalah budaya. Contoh, kalau kita nak pakai tudung macam kita mengikuti budaya Arab, padahal orang Melayu tidak pakai tudung, ini contoh. Tapi ini adalah pahaman menggunakan penafsiran hermeneutik. Kemudian sejarah yang lain, kemudian sejarah baginda, kalau ditafsirkan dengan tafsir hermeneutik menjadi salah. Tetapi karena mereka istilahnya berpahaman dengan pahaman yang keliru, bagi mereka adalah betul, yaitu epistemologi ataupun pahaman kebenaran menurut kebenaran mereka sendiri, bukan daripada kebenaran syariat Islam. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di sini dinyatakan bahwa kitab ini adalah daripada syarahan kitab Ummul Barahin. Maknanya kitab Ummul Barahin ini adalah kitabnya sangat kecil sangat kitabnya, kecil. Tetapi kitab ini disyarahkan oleh ramai para ulama, sehingga kalau tak silap mungkin dalam 30 lebih ulama mensyarahkan kitab ini. Maknanya contoh, ada kitab satu inilah kecil, dalam satu inilah kecil berapa muka surat sahaja, tapi kemudian disyarahkan oleh ulama. Kalau lihat buku Aqidatun Najin ini pun dah berapa ini, tebal. Kemudian ada Wasu Zawajir pun hampir sama. Kemudian ada Ad-Dur As-Samin. Ada lagi yang Melayu, ada 3 lebih. Ad-Dur As-Samin, kemudian Wasu Zawajir, kemudian Aqidatun Najin. Ini adalah antara kitab yang besar. Kemudian istilahnya kitab-kitab yang lain, contohnya daripada kitab Hasyiah Al-Bajuri. Hasyiah Al-Bajuri pun kira adalah mengambil daripada kitab syarah As-Sanusi. Kemudian kitab-kitab yang lain banyak besar, kitabnya bukan kecil-kecil, besar. Bahkan ada hasyiah yang saya lihat ini sampai 4 jilid. Ini tebalnya 1 jilid ini 2 kali ganda ini. Kemudian dalam muka surat pun dalam 500. Maknanya kalau darab dalam 2000 muka surat. Kitabnya adalah asalnya kecil, kemudian dijelaskan dengan penjelasan yang sangat banyak, nak menunjukkan bahwa kitab ini adalah kitab yang penuh dengan keberkatan. Kalau kitab tak berkah, memang kitab ini hanya sekali saja terus tak ada orang yang nak ambil. Ini nak menunjukkan bahwa kitab yang dikarang oleh Asy-Syanusi ataupun Syekh Asy-Syanusi ini adalah kitab yang berkah. Oleh itulah kita belajar tentang kitab istilahnya kitab Aqidatun Najin, yaitu syarah kepada kitab Ummul Barahin, adalah antara kitab yang berkah. Bukan maknanya bukan kitab yang tak berkah. Ini maknanya adalah kitab yang berkah. Kemudian disebutkan, dan aku namakan terjemahanku ini dengan Aqidatun Najin fi ilmi usuliddin. Maknanya iktikad bagi orang yang kelepasan daripada sesat dan bid'ah pada menyatakan ilmu usuliddin. An-Najin maksudnya adalah selamat, akidah yang selamat, tapi sini adalah segala yang kelepasan. Maknanya akidah orang-orang yang selamat di dalam ilmu usuliddin. Maksudnya maknanya di sini adalah pengambilan makna Aqidatun Najin, mengambil daripada
penjelasan yang ada di dalam kitab Ummul Barahin. Yang Arab-Arab di sini biasanya ada kitab-kitab asal, makna asal ataupun lafaz asal di dalam kitab Ummul Barahin. Kita sambung balik. Maka sekarang aku masuk pada yang dimaksud bi'anil malikil ma'bud, dengan pertolongan Allah yang Maha Al-Malik dan Al-Ma'bud yang disembah. Maka aku berkata, dan dengan Allah jua beroleh taufik, kata Syekh Sanusi, Bismillahirrahmanirrahim. Ini baru kitab Syekh Sanusi, baru mulai, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya Bismillah yang awal ini adalah daripada yaitu Syekh Zainal Abidin. Bismillah yang kedua ini adalah Bismillah daripada Syekh Sanusi dalam kitab asal. Karena beliau ini adalah mensyarahkan, menjelaskan kitab Ummul Barahin. Maknanya Bismillah yang daripada Syekh Sanusi. Kemudian disyarahkan balik, memulai dia akan mukadimahnya dengan Bismillah, kerana mengikut ia dengan Quran yang amat mulia, kerana mengamalkan dengan hadis Nabi SAW. Penjelasan Bismillah kita dah jelaskan. Yang awal-awal maknanya yaitu dengan nama Allah, Tuhan yang Maha Pemurah di negeri dunia, dan lagi amat mengasihani kepada hambanya yang mukmin di negeri akhirat. Dah jelas. Maka pada penjelasan ini kita tak menyebutkan ataupun menjelaskan tentang maksud Bismillah, tapi nanti ada penjelasan lain. Kemudian memulai ia dengan Bismillah, kemudian dengan hadis kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa abtaru wa fi riwayatin huwa aqtahu wa fi riwayatin huwa ajdamu. Tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai cita-cita ataupun tujuan yang tiada dimulai di dalamnya itu dengan Bismillah, maka ia itu abtar, artinya terpotong pihak ekor, dan pada suatu riwayat aqta, dan pada suatu riwayat adam, maknanya sama, yaitu terpotong ekor. Maksudnya kenapa terpotong ekornya? Kita tak ada ekor. Nah, contoh manusia ini tak ada ekor, takkan terpotong ekor. Tak baca bismillah akhirnya ekor terpotong, tak ada ekor. Maksudnya adalah tidak sempurna. Dan makna atas tiap riwayat bahwa kurang berkat, tidak sempurna, kurang berkat. Maka iaitu, dan jika tamam sempurna ia pada hissi sekalipun, yakni pada zahir, ia tamam ia pada makna. Maksudnya kerjaan kita dah sempurna semua, memang dah sempurna, tetapi secara makna ini macam tak sempurna. Kenapa? Tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya demikian. Maknanya kalau kita nak makan tidak dimulakan dengan Bismillah, walaupun mengucap Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar, contoh. Maknanya kurang sempurna. Kita nak pergi perjalanan, walaupun istilahnya kita berdoa juga dengan doa, tetapi kita mengucap Bismillahirrahmanirrahim, maka kiranya adalah kurang sempurna, kurang berkah. Ini maksudnya. Karena dengan bacaan Bismillah, ini istilahnya Bismillah ini banyak kelebihannya, bukan tiada kelebihan. Ada yang menyatakan yaitu istilahnya di dalam Al-Quran ini ini hanya penjelasan sajalah. Ada yang menyatakan di dalam Al-Quran ini nanti diringkaskan di dalam istilahnya sempurna ini dalam Fatihah. Kemudian di dalam Fatihah ini dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ini bukan maksudnya adalah ada dalam hadis. Ini adalah perkataan setengah orang menyatakan demikian. Mana ini adalah kelebihan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Bismillah sendiri kita pun dah jelaskan, yaitu kalau dalam mazhab Asy-Syafi'i, Bismillah ini adalah termasuk ayat di dalam surah
Al-Fatihah. Kalau kita tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim ketika sembahyang, memang confirm tak sahlah solat kita. Kenapa? Ini rukun qauli tak berbaca, tak cukup. Rukun qauli tak cukup, maka tak sah solat kita. Tetapi hari ini kadang ada orang istilahnya menyatakan aku ini Syafi'i. Ketika solat, Alhamdulillahirabbil alamin. Macam mana ni? Dia mengaku sebagai mazhab Asy-Syafi'i, tetapi tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Padahal dalam mazhab Asy-Syafi'i, Bismillah adalah termasuk ayat di dalam surah Al-Fatihah. Memang dalam mazhab lain, yaitu mazhab Imam Maliki, Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal, Bismillah ini bukan termasuk di dalam surah Al-Fatihah. Kata dia, orang yang mengatakan tak baca basmalah, kata dia ini kan hadisnya dah sahih. Di dalam Sahih Al-Bukhari menyatakan bahwa Bismillah ini tidak termasuk di dalam surah Al-Fatihah. Tetapi di dalam hadis lain, Imam Asy-Syafi'i mengambil hadis lain menyatakan bahwa Bismillah ini termasuk di dalam surah Al-Fatihah. Kemudian hadis Imam Asy-Syafi'i ini dikuatkan oleh hadis imam-imam yang lain. Maka hadis yang ada di dalam pandangan Imam Asy-Syafi'i menjadi lebih kuat. Maknanya di dalam surah Al-Fatihah ini ada Bismillahirrahmanirrahim. Oleh itulah, kalau dia mengaku sebagai mazhab Asy-Syafi'i, maka wajib untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Melainkan kalau dia bukan mazhab Asy-Syafi'i, boleh kalau tidak membaca Bismillah, tetapi dia Syafi'i, takkan istilahnya dia tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim ketika membaca surah Al-Fatihah. Demikian. Walaupun kadang dia macam, oh ini macam ahli hadis, dia menggunakan hadis katanya. Padahal mana istilahnya kepandaian kita dibanding dengan Imam Asy-Syafi'i? Jauh sangat. Kalau dibandingkan dengan imam mufti-mufti lain pun kita istilahnya tidak ada, kecil sangat. Apatah lagi kalau kita banding dengan pandangan Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i nak istilahnya mengasaskan, nak menentukan bahwa Bismillah ini adalah salah satu ayat di dalam Al-Fatihah. Ini dibuat kajian ijtihad yang lain. Bukan maknanya Imam Asy-Syafi'i terus menentukan ini, dia ada dalil yang lain nak menguatkan. Walaupun ada hadis menyatakan baginda istilahnya menyatakan langsung Alhamdulillahirabbil alamin hingga akhir. Tetapi Imam Asy-Syafi'i ketika menentukan ini adalah ada ijtihad. Dan ianya pun telah diijmakkan oleh ulama Syafi'iyah. Dan kita bukan istilahnya, kalau kita belajar, kita baru saja. Kadang ada setengah orang yang mengatakan tidak membaca Bismillah. Kadang orang ini nak tahu tentang ilmu tafsir pun tak tahu, ilmu hadis pun tak tahu, takkan menentang pandangan Imam Asy-Syafi'i. Kadang membaca hadis pun secara terjemah, tafsir pun terjemah, takkan nak istilahnya mendebat Imam Asy-Syafi'i. Tinggal kita ikut pahaman Imam Asy-Syafi'i. Kalau kita mazhab Syafi'i, kita baca Bismillah ketika sholat. Dah jelas ini adalah pandangan Imam Asy-Syafi'i. Takkan kita minta, kita tak layak sama sekali. Memang tak akan layak. Karena keilmuan daripada Imam Asy-Syafi'i adalah sangat jauh dengan kita semua. Memang sangat jauh. Dengan yang istilahnya selepas Imam Asy-Syafi'i pun kita ilmunya mungkin sangat sedikit. Memang sangat sedikit. Bandingan mungkin macam ilmu kalau kita punya jarum diletak dalam sungai ini, lagi kalau dalam lautan, sangat-sangatlah kecil. Takkan kita nak istilahnya mendebat kesalahan daripada Imam Asy-Syafi'i. Dan istilahnya yang sebutkan tadi yang saya sebutkan yaitu tadi siapa? Nasr Abu Zaid ini banyak menghujat Imam Asy-Syafi'i, dan oleh istilahnya kalangan orientalis ini dijadikan sebagai pegangan. Oleh itulah buku ini adalah dilarang oleh istilahnya ramai kalangan ulama melarangnya. Tapi itulah jadi masalah. Orang orientalis, mereka istilahnya adalah belajar untuk menentang ataupun menghancurkan umat Islam, sehingga buku-buku ini bagi mereka adalah sangat baik. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat
yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maknanya tiada keberkatan ini adalah tidak sempurna. Kemudian makna Allah Subhanahu wa taala, makna Allah, ketahui olehmu bahawa makna lafaz Allah itu nama bagi zat Tuhan kita yang wajib al-wujud, khas ia pada lafaz dan khas ia pada makna. Maka erti khas pada lafaz, tertulah lafaz Allah itu bagi Tuhan kita, dan pada lafaz itu tentulah dan tiada harus dinamakan dengan dia akan yang lain daripada zat Allah, melainkan atas jalan sandaran seperti Abdullah. Dan arti khas pada makna itu yaitu makna ma'bud bihaqqin, artinya yang disembah dengan sebenar, maka tentulah makna demikian bagi Allah tiada dapat bagi lainnya. Dan lafaz itu ismul a'zam, jumhur ulama telah memilih oleh Imam An-Nawawi bahawa ismul a'zam itu lafaz al-hayyul qayyum. Maksud di sini bahawa nama Allah ini adalah nama yang memang khas bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang wajib al-wujud, yang wujud, wajib wujud ini adalah memang Allah ini wujud, nak menyatakan suatu benda wujud. Macam kita nak bawa air ini adalah wujud, air ini adalah sekarang ini wujud. Macam mana kita nak hak ini wujud? Memang jelas wujud. Oleh itulah kadang di dalam ilmu tauhid nanti ada jelaskan tentang hukum, yaitu benda wujud ini biasanya kebalikannya adalah pasti kita menolak. Ini wujud. Kita menolak kalau orang menyatakan ini tak wujud, karena benda wujud. Ini nak wajibul wujud bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana kita nak tahu tentang kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala? Yaitu dengan alamat. Alamat. Dan alamat ini nanti pun akan dijelaskan selepasnya dalam kitab ini, yaitu contoh yang sekarang ada, contohlah, yaitu istilahnya adanya manusia, adanya alam semesta. Kenapa manusia ini boleh jalan, kemudian boleh tumbuh daripada kecil hingga besar? Pasti ada yang menumbuhkan. Pokok yang dulu istilahnya masih biji, hari ini dah besar tinggi. Kemudian anak kita dulu yang kecil sangat, sekarang dah besar. Mananya ada yang mewujudkan, bukan istilahnya tumbuh sendiri. Kalau tumbuh sendiri, kenapa pokok bunga ini masih kecil? Ini dari minggu lepas masih macam ini, bunganya tak tumbuh, tidak berubah, tak besar, tak layu, masih kekal, masih macam segar, padahal sama. Ini nak menunjukkan ini adalah buatan daripada manusia. Kemudian yang tumbuh, yang terus ini adalah daripada ciptaan Allah, yaitu adanya ruh. Ruh ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa bisa dengan ruh dengan tiada ruh? Kalau kita tengok, barang yang ada ruh ini akan sentiasa berkembang. Barang yang tiada ruh tidak ada berkembang. Kemudian roh ini tidak boleh diciptakan oleh sesiapa pun melainkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga hari ini tidak ada robot yang punya roh, ataupun istilahnya tidak ada, contohlah kereta ada roh. Kalau kereta ada roh, mungkin kereta boleh jalan sendiri. Tidak ada. Ataupun benda-benda yang ada sekarang ini tidak ada roh. Contoh kursi tak ada roh, meja tak ada roh. Kalau ada roh mungkin dia boleh berkembang, boleh bertambah, tetapi kekal demikian. Ini maksudnya untuk membezakan antara ciptaan Allah dengan ciptaan ataupun buatan manusia. Manusia ini bukan mencipta, pembuat sahaja. Ini maksudnya. Tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maknanya sini adalah nak menunjukkan tentang sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menunjukkan bahwa lafaz Allah ini adalah lafaz yang hak hanya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itulah tidak boleh ada seseorang dinamakan dengan nama Allah. Tak boleh orang namakan Allah. Ataupun dengan bahasa Melayu, aku nak namakan anakku dengan nama Tuhan, tak boleh, tak akan lepas. Dalam mungkin kalau ada GPN sini, nak bawa anak
dengan nama Tuhan pun tidak akan lepas. Tak boleh menggunakan nama Tuhan. Namanya contoh, namanya dia Ahmad, Tuhan Ahmad, tak boleh. Karena ini adalah khas untuk nama. Walaupun bahasa Melayu Tuhan pun tak boleh. Lagi untuk Allah Subhanahu wa ta'ala khas. Dan di dalam Islam hanya tidak boleh seseorang dinamakan dengan nama Allah, melainkan dengan sandaran. Contoh dengan nama Abdullah ataupun Saifullah, Fathullah, Nurullah dengan sandaran. Yaitu contoh Abdullah hamba Allah, Nurullah cahaya Allah, Saifullah yaitu pedang Allah, ataupun istilahnya sebagai apa ya, ataupun Fathullah ataupun Fatihullah, pembuka. Ya. Ayatullah pun boleh. Tak kisah ayatullah. Jadi ada sandaran. Yang tak boleh menggunakan lafaz Allah saja. Ini tak boleh Allah. Ayatullah boleh, yang lain pun boleh. Kalau disadarkan dengan makna yang sesuai maksudnya. Kemudian di sini yakni arti khas makna itu yaitu ma'bud bihaqqin ataupun anil ma'bud, yang khas bagi Allah, yang disembah. Karena Allah ini hanya yang disembah bagi kita umat Islam. Oleh itulah kalau ada di dalam istilahnya kalangan lain nak menggunakan istilah Allah, ini perkara ini pun pernah dulu kan pernah dibincangkan, bahkan ramai istilahnya diperdebatkan, yaitu nama Allah digunakan dalam agama lain. Sebetulnya kalau dalam pandangan umat Islam, Allah ini khas untuk umat Islam sahaja. Karena lafaz Allah di dalam umat Islam ini adalah tauhid, satu sahaja, yaitu istilahnya tauhid wujud kita bahwa mukhalafatul lil hawadis, tak sama dengan makhluknya, iradah yang berkehendak, kudrah iradah, kemudian qiyamuhu binafsi, berdiri sendiri, tak ada sandaran. Kadang di dalam agama lain Tuhan ini ada sandaran lain. Kalau istilahnya Tuhan ini ada sandaran. Kalau di dalam Islam ada sandaran, ada lain, istilahnya ada yang membantu. Ini menjadikan syirik. Kalau kita menyatakan Allah ini ada kongsinya, menjadi syirik. Tapi dalam agama lain perkataan syirik tidak ada hal. Oleh itu yang menjadi beza. Oleh itu kita tak boleh menyatakan Allah ini sama dalam agama lain. Allah ini khas untuk agama Islam. Contoh yaitu dalam agama Kristian, dia kan ada Tuhan ada Tuhan Bapa, Tuhan Ayah dan Anak. Dalam Islam tak ada. Tuhan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam agama Hindu pun ada Tuhan Vishnu, ada Brahma dan Shiva. Kata ada Tuhan yang satu dan ada Tuhan pembantu tiga. Tapi dalam Islam hanya satu sahaja. Oleh itulah kalau nak menyatakan agama monoteism, agama Islam kata monoteism, sebenarnya tak sama. Islam ini beza. Memang istilahnya Tuhan yang menyatakan Tuhan satu, tetapi bagi agama yang lain Tuhan satu itu beza dalam Islam. Tuhan satu dalam Islam adalah wahdaniyah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Ini yang jelas dalam surah Al-Ikhlas. Ini maksudnya. Ini beza antara Allah di dalam, maknanya kalau Tuhan di dalam agama Islam dan Tuhan di dalam agama lain. Maksudnya. Kemudian di sini sebutkan, ini ada penjelasan tentang Ismul A'zam. Ismul A'zam ini adalah nama yang paling agung. Kalau lafaz Allah biasanya di dalam penjelasan biasanya Ismul Jalalah, lafzul Jalalah, Al-Jalalah, yang agung juga maknanya agung. Maknanya karena lafaz Allah ini adalah pusat ataupun sumber daripada dan segalanya. Oleh itulah dalam Asmaul Husna yang 99, ini biasanya lafaz Allah ini adalah sebagai istilahnya macam asas di dalam sifat yang 99, yaitu Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam hingga akhir. Lafaz Allah ini adalah lafaz yang jalalah, lafzul jalalah,
Biasanya kalau dalam kitab-kitab sebut lafzul jalalah, lafaz Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kalau di dalam bahasa Arab ada penyebutan lafaz Allah ini daripada al-ilah. Ilah mana Tuhan, kemudian ditambah al, yaitu sebagai al ini kalau ada suatu perkara di dalam bahasa Arab ada tambahan alif lam menjadi lafaz Allah. Tapi ini apa istilahnya, penyebutan Allah ini dah menjadi sebutan yang memang kalau istilahnya di dalam bahasa Arab menjadi alam, nama bagi khas bagi Allah Subhanahu wa taala, yang khas bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh digunakan nama tersebut untuk yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya itu makna Ar-Rahman. Makna Rahman, bermula Rahman itu bagi sifat khas pada lafaznya dan am pada maknanya. Sebab khas pada lafaz kerana lafaz Rahman itu tertentu sifat bagi dia jua, bagi Allah jua, dan tiada dikatakan bagi lainnya dengan Rahman. Dan sebab dikatakan pada maknanya kerana Rahman itu pemurah, maka melengkapi pemurah itu kepada segala makhluk berakal, tiada Islam ataupun kafir. Kemudian makna Rahim, karena penjelasan ini sebenarnya dah jelaskan minggu lepas, kita jelaskan semula. Dan Rahim itu bagi sifat dan pada am pada lafaznya, artinya harus dinamakan dengan dia akan lainnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan khas pada maknanya kerana tertentu mengasihani Allah itu bagi kaum yang mukmin jua pada hari kiamat. Kemudian mulai oleh musannif pengarang dengan mula yang kedua kerana memberitahu ia akan bahwasanya permulaan itu terbahagi dua. Ini kita sambung terus. Yang pertama dinamaikan permulaan hakiki, iaitu permulaan yang terdahulu pada hadapan maksud dan tiada mendahulu akan dia oleh sesuatu seperti bismillah. Dan yang kedua dinamai dia permulaan idhafi, iaitu permulaan yang terdahulu pada hadapan maksud dan jikalau mendahulu akan dia oleh sesuatu sekalipun seperti alhamdulillah, maka iaitu sudah didahulukan dengan bismillah. Ini sudah faham semua? Kalau sudah faham mungkin tak perlu dijelaskan. Memang bahasa lama macam inilah. Tapi maksudnya makna Ar-Rahman ini dah jelaskan minggu lepas. Maknanya khas lafaz ini adalah bermakna bagi seluruh makhluk yang ada di alam semesta. Maknanya mendapat rahmat dari sifat ini seluruh makhluk yang ada di alam semesta, sama ada daripada kalangan manusia, kalangan jin, syaitan, haiwan, malaikat dan yang lainnya, mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaitu contoh nikmat mendapat udara. Udara ini adalah rahmat daripada Allah. Kalau kita suruh bayar udara ini, memang takkan mampu. Macam mana nak bayar? Bil air tengok pun yang istilahnya murah pun kadang bil ini RM100 ni satu bulan. Lagi bil api bayar lagi. Nanti bil angin lagi, aduh payah. Bil angin, bil tanah. Kalau tanah ini kan pajakan, ada bil tanah daripada Allah karena duduk di bumi. Macam mana nak bayar? Kemudian kadang istilahnya bil angin dengan bil udara lain lagi. Macam mana nak bayar? Bil angin kalau ada angin, bil udara. Kalau udara saja tak ada angin pun, ini ada aircon. Kalau tak ada aircon, ada udara saja, tak ada angin. Kemudian di dalam udara pun kena ada oksigen. Oksigen ini ciptaan Allah. Kalau ciptaan manusia, contohnya yang dalam tabung gas, bila kalau istilahnya kalau hari-hari kita nak guna macam tu, yang macam tabung gas ini, kalau kita nak bayar memang takkan mampu. Tetapi Allah mencipta ini adalah percuma bagi umat manusia, kemudian hewan, kemudian tumbuhan, ini adalah percuma, tak berbayar. Maknanya ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Ar-Rahim, Rahim pula khas bagi umat Islam nanti ketika
dekat akhirat selepas umat Islam itu bilang Allah mengucap contoh nak mengucap ini nak masuk kepada alam yang lain. Oleh itulah kalau nak istilahnya jangan kita istilahnya mengucap, tapi kita Allah. Kalau nak mengucap dia pun tak ingat. Apa nak ingat? Ini suruh mengucap-ngucap. Padahal kalau istilahnya kita nak bagi tahu pada orang tengah mengucap, apa yang nak cakapkan? Mengucap. Dia tengah dalam keadaan memang istilahnya ketika masa sakratul maut. Nah, malaikat ini nak datang, dia macam keadaan yang sangat-sangat payah. Oleh itulah kita jangan, kalau boleh dah memang dah nak sangat ni, jangan ucap la ilaha illallah boleh, tapi kalau dah ini takutkan belum sampai lafaz la ilaha illallah terus meninggal. Jadi Allah, jangan istilahnya mengucap apa yang diucapkan teruslah la ilaha, kalau masih boleh ucap la ilaha illallah. Kalau dah payah sangat Allah. InsyaAllah dengan ucapan kita dia mendengar. Dia pun ingat pada Allah, ingat Allah. Dan kemudian dia akan masuk pada alam lain. Dan ketika dekat alam lain inilah akan masuk sifat Ar-Rahim. Yaitu maknanya itulah yang mula nak masuk pun malaikat dah tahu. Ini adalah hamba yang rajin beribadah. Ada Ar-Rahim, rahmat Ar-Rahim. Jadi ketika ada orang mengucap Allah, dia dengar. Karena dia rajin belajar. Dia seorang yang ahli ibadah. Sehingga ketika dia istilahnya mendengar ada malaikat nak datang, malaikat Israel datang, dia pun ada orang mengajar, mendengar. Karena dia sifat Ar-Rahim, rahmat Allah. Kemudian selepas malaikat Ar-Rahim mencabut, kemudian dikafan kuburkan, ketika masuk di dalam kubur, ketika selepas orang yang istilahnya mengubur ini 7 langkah, datanglah malaikat Munkar Nakir. Ketika datang malaikat Munkar Nakir, dia pun istilahnya di atas ini ada namanya Tok Bilal atau Tok Imam, biasa mengajar man rabbukum, Allahu rabbuna. Maknanya siapa Tuhan awak? Allah Tuhanku. Man nabiyukum, siapa nabi awak? Yaitu Nabi Muhammad sebagai nabiku. Jadi dia dengar. Maknanya adalah sifat Ar-Rahim. Orang kafir memang tak akan dengar. Dicakap man rabbukum, wahai kalau ada malaikat datang tanya tentang siapa Tuhan awak, Allah Tuhanku, dia tak akan dengar. Tetapi bagi umat Islam ini karena mendapat rahmat dari sifat Ar-Rahim, dia akan dengar. Dia langsung walaupun mula tak ingat karena ada sifat Ar-Rahim, sehingga Allah Rabbuna. Terus kemudian tanya sifat Tuhan apa, kemudian tanya apa agama, dia terus dengar. Yaitu apa yang dicakapkan oleh Tok Bilal ataupun Tok Imam ketika istilahnya talqin, dia akan mendengarkan daripada kelebihan sifat Ar-Rahim yang khas bagi umat Islam sahaja. Ini ketika kubur. Kemudian selepas kubur nanti masuk padang mahsyar pun mendapat rahmat daripada Allah, yaitu yang mula-mula adalah syafaat al-uzma daripada baginda Nabi SAW. Maknanya semua Nabi masa itu tidak berani untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu apa? Semua Nabi istilahnya nafsi-nafsi. Sehinggalah ketika umat manusia nak menghadap Nabi Adam, sehinggalah ketika sampailah ke Nabi Isa alaihissalam, semua tidak berani untuk menghadap Allah untuk dicepatkan, yaitu hari pembalasan. Sehinggalah ketika sampai kepada baginda Nabi SAW, baginda kemudian menghadap Allah untuk dicepatkan hari pembalasan. Oleh itulah karena pada masa itu semua mendapat syafaat, yaitu dicepatkannya hari pembalasan. Kalau baginda tidak menghadap Allah, niscaya akan lama proses, yaitu hari pembalasan. Dalam padang mahsyar ini lama sangat. Tetapi karena baginda menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya hari pembalas pun dicepatkan. Maknanya semua mendapat syafaat.
Karena semua mendapat syafaat sehingga disebut syafaat al-uzma, syafaat yang sangat agung. Karena sangat yang agung. Karena semua mendapat syafaat disebutkan hari pembalasan. Memang bagi orang Islam ketika hari pembalasan ini dia relailah umat Islam, yaitu ada pelindung, yaitu ada 7. Kalau dalam hadis kan ada 7 orang yang mendapat perlindungan. Antaranya imam adil, kemudian istilahnya orang yang sentiasa bergantung pada masjid. Maknanya bukan kita gantungkan masjid atau gantung diri dekat masjid. Mana kita gantung masjid. Kemudian ada orang yang kasih istilahnya jumpa, kemudian tak jumpa. Ini adalah sentiasa ingat pada Allah. Bukan maknanya kita saling cinta lelaki dengan lelaki, perempuan dengan lelaki karena Allah. Bukan. Maksudnya adalah kita jumpa adalah untuk belajar, untuk saling mengingatkan tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian juga antaranya mungkin orang yang belajar ilmu. Ini yang 7, yang hadis antara 7 saja. Ini yang hadis 7 saja disebut. Mana ada lain, ada perkara yang lain yang disebutkan dalam hadis lain yang mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika hari padang mahsyar. Bukan 7 saja, ada yang lain. Ini nak menunjukkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala kepada umat Islam. Kemudian sebutkan makna di sini yaitu dan khas, maknanya kerana tertentu mengasihani Allah itu kepada kaum muslimin juga pada hari kiamat. Kemudian kalau makna tersebut diberi nama kepada seorang, boleh ke tak boleh? Di sini sebutkan yaitu pandangan, itu di sini artinya harus dinamakan dengan dia akan yang lainnya daripada Allah. Maknanya kalau nak namakan Ar-Rahman Rahim ini ada menyatakan boleh. Cuma kalau yang elok ini disebut Abdur Rahman ataupun Abdur Rahim, ataupun istilahnya dengan istilahnya Nur Rahim, Nur Rahman, Saifur Rahim, Saifur Rahman, Fathur Rahim, Fathur Rahman. Ini lagi elok. Kalau nama saja boleh. Ini mengatakan kalau menurut pandangan ini ada menyatakan boleh, tapi eloknya adalah dinisbatkan juga. Fathur Rahman, Fathur Rahim, Abdur Rahman, Abdur Rahim, Nasrul Rahman, Nasrul Rahim. Ini contoh makna-makna yang baik, maknanya boleh. Yang tak boleh ini hanya khas untuk Allah. Nama Allah ini tidak boleh digunakan. Kemudian selanjutnya itu maknanya daripada penjelasan tadi, maknanya permulaan, yaitu permulaan yang pertama permulaan hakiki, kemudian yang kedua adalah idhafi. Maknanya di sini adanya pengucapan Bismillahirrahmanirrahim, yaitu permulaan yang terdahulu pada hadapan, yaitu yang tadilah yang oleh Imam ataupun Syekh Zainal Abidin kan mula langsung Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kedua pula ada Bismillah. Kenapa ada 2 kali? Maknanya yang permula adalah hakiki, yang kedua adalah karena mengikut apa yang ada di dalam kitab. Makna Alhamdulillah. Ini masih boleh lagi 4 minit lagi sampai pukul 4. Hingga pukul boleh. So kita sambung lagi. Makna Alhamdulillah. Maka berkata ia Alhamdulillah, artinya bermula segala puji itu bagi Allah. Bermula puji itu terbagi kepada 4, yaitu puji qadim bagi qadim, puji bagi qadim hadis, puji hadis bagi hadis, puji qadim bagi qadim. Puji yang pertama yaitu qadim bagi qadim, maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala ini memuji dirinya, memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian puji qadim bagi hadis, puji memuji Allah Ta'ala kepada walinya ataupun nabinya ataupun para rasulnya, yaitu nikmal abdu innahu awwab, sebaik-baik hambaku itu adalah yang banyak tobat. Mana ini memuji, pujian Allah kepada hambanya. Kemudian puji yang ketiga yaitu hadis bagi hadis, yaitu memuji hamba kepada setengah hamba. Maknanya kadang kita memuji seorang, oh dia adalah orang yang baik, dia adalah orang yang dermawan, dia adalah orang yang cergas, dia adalah orang yang pandai,
dia adalah orang yang mendapat markah A semua, dia adalah seorang guru, dia adalah seorang yang alim, dia adalah seorang ahli ibadah. Ini pujian. Dia adalah seorang yang jujur. Ini seorang hamba memuji kepada hamba. Kemudian puji yang keempat adalah hadis kepada qadim, mana kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Biasanya kalau di dalam kita mengaji, masa pengalaman saya mengaji dekat pondok, dia pun alhamdulillah, adapun biasanya menggunakan Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Adapun itu karena bahasa Jawa anapun segala puji ingkang empat perkara. Tapi sini adapun puji yang adapun puji ini ada 4 perkara. Tapi tak sebutkan. Qadim hadis kadang ada sebutkan. Yaitu istilahnya qadim bagi qadim, qadim bagi hadis bagi hadis, kemudian hadis bagi qadim ada sebutkan. Tetapi ketika mengaji biasanya dekat pondok ada sebutkan 4 perkara tersebut. Sehingga kadang membaca ini maknanya sedikit sangat, lafaznya sedikit, tapi maksudnya kadang banyak. Ini biasanya dekat pondok seperti itu. Kemudian maksud alhamdulillah. Kemudian alhamdulillah ini biasanya adalah berdekat dengan mana asyukur. Syukur dengan alhamdulillah ini adalah sangat dekat. Biasanya kalau orang yang bersyukur ini adalah orang yang memuji kepada Allah, banyakkan seperti itu. Sehingga ada menyatakan asyukru ini lebih umum berbanding alhamdulillah ataupun sebaliknya. Kemudian disebutkan bahwa alhamdulillah tahsisun bil lisan, dengan lisan biasanya. Manakala asyukru ini biasanya adalah dengan hati, dengan lisan ataupun anggota. Mana kita memuji, kalau syukur ini adalah dengan dua-duanya, dengan anggota juga dengan hati. Tapi kalau istilahnya pujian biasanya hanya dengan anggota badan, yaitu dengan mulut. Takkan kita memuji dengan kaki ataupun dengan tangan. Boleh dengan tangan, tapi dengan kaki adalah tak sesuai. Mungkin kalau pujian dengan macam ini kan pujian. Takkan kita memuji orang dengan ini, tak boleh sesuai. Pasti dengan yang benda yang sesuai. Contoh good. Ataupun dalam WhatsApp kalau kita memuji istilahnya ada tanda macam ini, pujian. Takkan pujian dengan ibu jari, tak sesuai lah. Ataupun memuji kalau dengan kaki. Kalau memuji orang kan tunjuk macam ini. Kalau tunjuk dengan kaki, ini bukan pujian, nak gaduh. Maka tak sesuai. Dengan pujian adalah dengan yang sesuai maknanya. Tetapi kalau syukur, kalau orang bersyukur biasanya adalah contoh kita mendapat istilahnya rezeki, contoh rezeki, punya anak. Kita dengan bersyukur pergi ke surau buat kenduri, yaitu majelis tahlil, beri nama anak. Kemudian ada di situ dengan bacaan Yasin kemacaman ini, bersyukur. Kemudian dapat anak pun alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian kita bersyukur itu dengan doa kesyukuran. Pergi ke surau, istilahnya bawa makanan-makanan untuk dibagi kepada jiran sebagai rasa syukur. Oleh itulah perkataan syukur ini lebih umum, artinya akan lebih umum berbanding hanya pujian, ini maksudnya. Karena kalau syukur ini biasanya kita dah bersyukur mengucapkan alhamdulillah, kemudian dilakukan dengan perkara lain. Kalau contoh syukur, kita mendapat pangkat, contoh bersyukur, kemudian kita sujud syukur. Ada sujud syukur, ada istilah lain yaitu dengan al-jawarih, kemudian juga dalam hati dan jelas, ini maksudnya. Kemudian di sini makna puji pada lughah dan istilah ini pun ada juga maknanya dijelaskan pula. Huwa as-sana' bil jamil 'ala jamil al-ikhtiyari 'ala jihati ta'zim, yaitu memuji dengan keelokan atas sifat yang elok, yang ikhtiari atas pihak yang membesarkan dia. Maknanya di sini adalah dengan sifat yang elok. Maknanya takkan kita mengatakan pujian ini, kau ini adalah orang jahat, ini bukan pujian. Ataupun contoh istilahnya biasanya kan ada perkataan di sini, perkataan contoh yang baik, yang baik-baiklah contoh, yaitu maknanya dengan istilahnya perkataan yang baik, yaitu contoh tadi kan alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalau istilahnya mendapat rezeki kita alhamdulillah, takkan
kita mendapat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, salah. Ataupun kebalikan, istilahnya ada orang meninggal, alhamdulillahirabbil alamin, tak sesuai. Kalau mungkin yang dengar orang lain boleh. Kalau yang meninggal ini ada seorang pemuda, kemudian di sebelah kita ayah dia meninggal, ada orang cakap alhamdulillahirabbil alamin, kita kena tumbuk. Kenapa? Ayahnya meninggal, dia sukaria, contoh. Maka perkataan adalah dengan bil jamil alal jamil, dengan perkataan yang baik, yaitu pujian tadilah mendapat markah yang tinggi. Dia adalah seorang yang cemerlang, dia adalah seorang yang baik dengan pujian. Kemudian juga sebutkan dan puji pada istilah ini dah jelas semua, kita terus sajalah. Rukun puji, rukun puji pun ini ada 4, ada 5. Pertama hamid, orang yang dipuji. Kemudian ma'bud, yang istilahnya yang kena dipuji. Kemudian ma'bud bih, ataupun perkata untuk kita menyatakan pujian. Ma'bud alaih, ataupun nikmat, kenapa kita memujinya. Kemudian lafaz, nak kita mengucapkan pujian. Maknanya takkan kita nak memuji orang tidak ada orang yang dipuji. Maknanya kena ada semuanya. Maksudnya, maknanya kalau kita nak memuji seorang, ini ada yang memuji, juga ada orang yang memujinya. Maknanya syarat-syarat kelima ini kena terpenuhi. Kalau 5 terpenuhi, maka rukun puji ini menjadi sempurna. Maksudnya itu orang yang memuji ataupun yang dipuji, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat kepujian ataupun perkara yang dipuji, kemudian benda istilahnya asal daripada pujian tersebut, kemudian lafaz yang akan kita gunakan untuk memuji perkara tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Biasanya ada soalan atau tak? Marilah kita tutup kuliah petang ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil 'uqad wa tanfariju bil qurab wa tuqbil hawaij wa tunalu bil rahaib wa husnul khawatim bisaskal khamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma bila. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma 'allimna 'ilman nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.